ko caliak ko deh. Awas! Kaca jago preman, ngaja bagi tu. Lumayan. Banyak. Bang. Iya. Jadi hewan, ya. Ambil lah. Jual 1.000 lebih lo tadi. Wah, lah diapik belakang. Irik, irik. Irik taruih. Yang diperpanjang 31 itu tu pasti masuk kucing lain. Hah? dades dulu. Dah tutuik wadang dulu, anu ketek dulu, Kak. Oh, tapi urang muko tu. Ai, si jadi yang kumpal ini. Langsung, Bos.